Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jigubwera ine jigubwera, jigubwera Nankhumwa. Zikomo manja mwamba PDP wali PDP wali kumbuyo souku PDP wali PDP wali PDP wali PDP wali kumpanda uko PDP wali zikomo kwambiri ulemu magrupu athu onse omwe muli pano omwe malemekeza msonkhano uno kuposaposa grupu omwe mwatiyankhulira mulandire ulemu wanu pamodzi ndi mafumu onse omwe ndakumana nanu uko mwakhala uko mulandire ulemu wanu. Tikuthokoza kwambiri kuti mwatilandira ndi manja awiri, mwatilemekeza. Komanso pano pali atsogolera mipingo munatipempherera, komanso ndakumana ndi azibusa ena mbali ya uko, mwafika malo ano mwatilandira ndikuti zikomo kwambiri. Ulemu kwa inu Administrative Secretary Honorable Bese Chirambo, ulemu wanu. Honorable Margaret Mwase, National Director of Social Services, ulemu wanu. Regional Governor athu nchigawo chino chakumwera, mulandire ulemu wanu. Honorable Motifala ndi atsogoleri onse ali Joni omwe muli pano, landirani ulemu wanu. A district governor athu ulemu wanu ndi komiti yonse ya district mulandire ulemu wanu. A constituency governor omwe munayima pano, sinena zambiri, mulandire ulemu wanu. Kubanso komiti yonse ya constituency mulandire ulemu wanu. Ulemu ma area chairman, ma chairlady, ma directors a Chinyamata omwe muli pano, ulemu wanu. Ulemu winanso ndipeleke kwa Rastaman. Rasta ulandire ulemu. Ulemu mwachidule amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Zikomo. Muli bwanji? Tili bwino kaya inuyo bwana? Ineyo ndili bwino kwambiri. Zikomo. Ndimafuna ndiyambe ndikuthokoza. Kuthokoza wina aliyense wa inu payekha anthu aku Luchenza chifukwa chobwera malo ano, chifukwa chopezeka malo ano. Malo ano simunapezeke mwangozi, ayi. Malo ano mwapezeka mutamva kuti Kondwani Nankhumwa waitana koma afuna akumane ndi maeria. Kutanthauza kuti ambiri muli pano mwachoka kuma area. Luchenza constituency ndi constituency ya Nyuwani. Ndiyeno mu Nyuwani mwakemo ili ndi anthu oti azavote ochepa kwambiri, okwana 8,000. Anthu azavote ku Luchenza kuno aliko 8,000. Pomweno ndikuti ndi ochepa chifukwa chonena kuti pali ma constituency ena akulu komwe ngati tinali dzulo kakumulanje bale azavota 26,000,
kumulanje southwest nali kuchindola azavota anthu 28,000 komano kunoko azavota anthu 8,000 ndiyeno opezekeratu mpamba wa 3,500 pa 5,000 paja tapeza. Sopano kunoko ku Luchenza tikufuna kuti ma area akwane 6 akakwana 6 ndiye kuti tizapeza mavoti opezekeratu kale okwana 6,000 madera mwinamu amayi ndi abambo muli maili ambiri kwina kuli maili ya 300 osewo ndi makwanisa kwina kuli maili ya 200 osewo ndi makwanisa ndiye ikandivute kuijesa Luchenza ya maili ya 6 nkhani ndionena kuti tikafuna kuthandizana ifeyo strategy yathu ndionena kuti tikafuna kuthandizana thandizo la ine siti tisingomwaza kumangomwaza yakapa training center kaya mmaskulu ayi ineyo ndikakhala kuti ndipereke kanthu ndizipereka ku area nkhani kaya mukamba nkhani ya nsalu nkhani ya matisheti nkhani ya chakudya sitiitanizana panopa kuti tiyeni ku ground tikapatsane chakudya iya nkhani ikhala ku area ndilo wa ku area konko ndikunena izi chifukwa chonena kuti ma area 6 ndi ma area am'manjamu akonstituency governor ndizikuuzani kuti lero tandibwereseni maili ya 10 ine nyumbanga ilipo mpapo tandibwereseni maili ya 10 kumpanda kuti zacheze tizicheza komweko ndikuthana komweko koma kuti tipange za mchigulugulu ndikuopa kujesa ndi akongiresi omwe tikumvana iti ndikuopa kujesa ndi a Dpp omwe ndikuopa kujesa ndi a UTM omwe ngakhale mbanja ukafuna kugulira ana kabudula sumayamba ndi ompeza yayi umayamba ndi wakoyo tikumvana iti ndimene tuzimakhalira nde ine ndi wa konkuno ine ndimakhala ku Luchenza konkuno tipanga china chilichonse choti tithandizane mwakamba mavuto osiyana-siyana ali pano komano ndisanapite ku mavuto ameneyo ndikuziwa kuti kuli mavuto amayendedwe kuno milatho inakokoloka pali milatho ingapo inakokoloka timamva chisoni kuti no Luchenza imweyi tinafika ngati pena pake timakhala ku nyanja ndikumalokera bwato akuti tili mu Luchenza munomo bwato ndithu mu Luchenza muno ana akwakhayano malo moti apite ku skulu kunoko akumapita kuja kwa mendulo kutali nkhani yake akuti palibe bridge ndawauza alolo kuti ndi magrupu anzawo mande ndiyenda nawo tiyendere ma bridge amenewo ndikuthandizeni chifukwa sizona iya kunyanja kumangochi aoloke pabwato
kusalima kunyanja oloke pabwato, kuluchenza so kuno kuli nyanja tioloke pabwato. Yeah. Zimenezozo ayi. Nkhani ina yomwe Wakamba yomwe ndi nkhani yachiziwikire. Nziko muno muli mavuto ambiri ali na regional governor. Aliyense apa ali ndi mavuto ake osiyana-siyana. Yemwe mwakhala nayeyo vuto lake ndi lanu ndilosiyana. Komano pali vuto lofanana kwa wina aliyense pano. Imeneyo ndiye njala. Ndiye pankhani ya njalayi, anthu ena njala ikabwera amayitengera masewera, nthawi ngati ino amayitengera kampeni njalayi. Anthu azibwera kuno, anthu akubwera kuno ambwere muzandivotere pa 16 September kuti tizakupasani chakudya. Ifeyo tikazalowa mboma tizakupasani chakudya. Lero nena kuti ya akapezeka munthu ngati amene obwera kunena kuti muzativotere ife timapereka chakudya, mumuuze kuti mbuyanga takhala ndikayapa. Inuyo lero ndi January, ndiyeno tidikire mpaka September muzandipase chakudya. Ngati iyeyo ali munthu oti atha kupereka chakudya, chakudyacho achipereke lero. Sizoona kuti tizinamizana chifukwa kuti ayi muzabwere pa 16 tizakupasani chakudya, sono kovotako tizikapita titafa. Munthu yemwe ali dolo pandale oziwa kusamalira anthu apereke chakudya lero. Ineso ngati ndili dolo pandale oziwa kusamalira anthu kuti muzandivotera ndipereke chakudya lero. Zona bwana, zona. Sizonamizana yani. Tikhale January, February, March mpaka September. Sono pepa lija lovotera tizikagwira tikunjenjemera ninja. Yeah. Nthawi yakwana tsopano yonena kuti inu ndine tipange mgwirizano, tigwirane manja tipite chitsogolo. Munthu yemwe angabwere pano kaya ndi aboma kaya ndi amabungwe, chifukwa azibwera anthu amabungwe, azibwera kaya aboma kuti akuti akufuna apereke chakudya. Chakudyako kwinako akumapereka, koma inu mafumu mundivomereza kunena kuti no akapezeka othandiza uja thumba limodzi akumagana anthu 10. Akaperekaso thumba limodzi sazabweranso, sitizamuonanso wapita. Ndiye munthu waku area yemwe mtima wake ndiowawa ndi njala, munthu waku area yemwe mutu wake ukuwira kuganiza, akuyeneka azifunsefunse kuti kodi ine kuchoka panopa kukafika December ine ndi ana anga tizipulumusa bwanji? Ine ndi ana anga tizipulumusa bwanji? Tizipitirira kupanga zolandirazo akuluakulu? Chilungamo chonena kuti palibe yemwe angakuthandize kuyambira January mpaka December, kulibe. Nkhani yayikulu ndonena kuti no aliyense azipulumuse yekha. Tizipulumusa tokha bwanji? Ndichifake ndabwera pano kuti siku la lero tikambirane, siku la lero tionane.
PDP wali. PDP wali. Kuteko ndikatha kuyankhula pano, nditsika pano. Ndikatsika pano alengeza kuti ma area mukakhale pena pake. Zikomo, PDP wali. PDP wali. Ndibwereze so ndonena kuti ndikatsika pano tipita pena pake amaeri ya mukakhala pomwe atakuuzenipo ndiyeno mukapita paenepo ine nditsika ndipita pomwepo pomwe mwakhalapo ndikacheze nanu. Chifukwa nthawi pandale nthawi yomabwera ku msonkhano kubwera anthu ambirimbiri sogoleri wali wakhala pa nsanja achokepo azipita kwawo inu osamuona nthawi imene inatha. Nthawi yake sino ya koma nditsike pano tipatsane moni. Nditsike pano ngati ndikuthekera kodalitsa tidalitsane mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Adinu abwana ino uzakumude kumuda kala batengo wakakamira. Zikomo ndikupita kumapeto. Pamene tikupanga zimenezi PDP wali. PDP wali. Pamene tikupanga zimenezi kuyesesa kuthandizirana anthu ena omwe cholinga chawo nkusokoneza, anthu ena opanda mfundo, anthu ena abodza abwera kuno azikuzani kuti musapange za Nankhumwayo ameneyo akujoinana ndi a Congress. Iyayi musapange za Nankhumwayo iyeyo akugwirizana ndife a DPP. Mafuna ndibwereze zomwe ndinanena ku convention chaka chatha kunena kuti chipani cha PDP pa 16 September chaka chino chikukayima nawo pa chisankho pachokha sitigwirizana ndi munthu wina aliyense. Sitigwirizana ndi munthu wina aliyense kusonyeza kuti chipani ichi chizakhala ndi president wake. Chipani ichi chizakhala ndi vice president wake. Koma president wa chipani yomwe nditazaime mutazandone pa ballot paper ndiye ndineyo. Kukakhala nkhani ya ma MP, nkhani ya ma kansala imene tiyisira inuyo asogoleri aku area, tiyisira kwa inuyo mafumu athu kuti mutipasire munthu kuti kwathu kuno tagwirizana kuti MP yemwe tikumufuna kuti ayimire chipanichi akhale uyu, ife timulandira tigwira naye ntchito.
palibe kuti no MP kapena kansala achokere kwa regional governor iya kwa mutatipase ndi ndani inuyo, chifukwa zomangowombera m'manja nthawi zina zosaziziwa ndi zomwe zapwetekesaso dziko lino. Tikumvana eti kunoko nthawi zambiri timavotera anthu ongobwera ako Luchenza kuno maka ndikhulupirira kuti chaka chino tisintha, chaka chino tivotera munthu oti tizimuona konkuno. Tikatero sindiye kuti ineyo yaye ine ndi constituency yanga kumulanje, koma ndikunena kuti no mutipase munthu wakunoko yemwe atakuthandizireni. Tamvana iti chifukwa ndikunena izi chifukwa nthawi zina tikamathandizana kuthandizira derali ena amaganiza molakwika kuti Nankhumwa kuthandiza ku Luchenza afuna kuzaima UMP iyayi ine dera langa ndinalo kale. Tamvana iti Adinuwa bwana ino muzakumudwe kala bantengo wakakamira. Inuwa bwana ino muzakumudwe kala bantengo wakakamira chipani ikitsali chake ichipani chamasiye. Panopa zambiri ndikamba pasipo ndikatsika, koma mwazina zomwe zichitike pano nzonena kuti wina aliyense popita kwawo alandira kakhadi akaka. Aliyense kumaili yako alandira khadi iyi. Khadi ndi fotokoze cholinga chake ndi chani. Ndanena kuti tili ndi mavuto osiyanasiyana. Nkhani ibwere paja pozipulumusa wekha munthu. Chifukwa ifeyo anthu aku Luchenza si ife alesi ntchito timagwira. Koma chomwe chikutivuta nthawi zambiri nchonena kuti makamakazi mayi chomwe chikutivuta nchonena kuti kuthekera timakhala nako, mphamvu timakhala nazo, koma mpamba timakhala kuti tilibe. Tikumvana eti timakhala kuti mpamba tilibe. Pano mbali ya ukuyi kuli azimayi ena abweresa, ena makula boxi, ena abweresa mabigiri, mene muli akanyenya, muli mandasi. Anthu ena mene taona amene aja tikuwasilira. Tikumvana eti sikuti tikusilira kuti tikajemo kanyenyayo yayi, sikuti tikajemo mandasi yayi. Nkhani ndionena kuti tikusilira kuti amene uja ine ndikanakhala ngati amene uja ineso siku lina ndikanakhala ndi mwayi okhala ndikampamba ndikuyamba yanga ya mandasi anangawa ndikanapulumusa. Tikumvana eti komano mene ndanenera kuti inuyo si alesi. Chomwe mukusowa ndi chimozi, mungosowa munthu oti akupaseni mbeza, akupasani mbeza nsomba muziweza nokha. Ena apa akuchita kulakalaka kuti Nankhumwa ayima paja atangondipasa ka 20,000.
PDP wali atangondipasa ka 20 ko ndiye kuti sikuti ndikaija iyayi ndikagula ka flower kanga naneso ndizizuka mamawa Malawi kudiri kutupa Malawi chifuate madea wawa Ipatiri kutupa Malawi chifuate madea PDP wali ya madea hii ndi new release nani sana imvepo ya madea wawai PDP wali pali wina pano mene wakhala pano nkhawa zili PDP wali nkhawa zili kuno wasiya mwana kusukulu fees alibe kuti kodi mwana uja kuti mawa apita kusukulu nkhani ndonena kuti mulibe kakhadi kamene kati ndikomwe kata kuthandizeni ndikakupasani ena kupanga business ena kupeza school fees ena kuona kuti no zinthu zikhala bwanji PDP wali nkhani ndionena kuti tiyeni tikhale ogwira ntchito molimbika tigwire ntchito ndi manja athu ndi zomwe ndikulimbikisa ineyo cholandira chopempha kutukwanisa abale yanga chimatukwanisa akulala tili nacho mundilole ndilekeze pomwepo zambiri komwe kwa salako ndifotokoza tikakumana uko Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.